hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut, sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel,
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. With
Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama onde-onde. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
you go out. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. You go out. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Jangan takut sama Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka.
ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama onde-onde. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde, kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde, kalau onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dari
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut, sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren.
Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Sama ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel, kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Kusuma Family emang